Saya menggunakan sumber dari jurnal EMA Science, di mana pada jurnal tersebut dijelaskan bahwa hasil uji FTIR dari obat batuk berdasarkan hasil pengujian tersebut dapat dilihat bahwa pada obat batuk Ifrasil Plus memiliki gugus fungsi CH2N, COC eter, CC aromatik, CO aldehid, CO asil halida, NH garam, NH garam amina tersier, CH alkana, dan OH stretching. Gugus fungsi yang terdapat pada obat batuk OBH kombi adalah CH2N, CC aromatik, CO keton, NH garam amina tersier, CH alkana, NH amida, dan OH stretching. Pada obat batuk Fix Formula 44 memiliki gugus fungsi CH2N, COC eter, CC aromatik, CO aldehid, NH garam amina tersier, CH alkana, dan OH stretching. Gugus fungsi yang terdapat pada obat batuk Woods yaitu CH2N, COC eter, CH bending, CO keton, NH garam amina tersier, CH alkana, dan OH stretching. Gugus fungsi yang berbeda-beda dalam obat batuk tersebut artinya struktur kimia dari obat batuk tersebut juga berbeda-beda dikarenakan obat batuknya berbeda satu sama lainnya. Bentuk pita dari bilangan gelombang keempat obat batuk tersebut semuanya sama-sama tajam, sedangkan intensitasnya saja yang bervariasi, ada yang lemah, sedang, kuat, dan sangat kuat. Obat batuk Ifrasil Plus OBH kombi, Fix Formula 44, dan Woods keempatnya memiliki gugus fungsi CH2N, NH garam amina tersier, CH alkana, dan OH stretching.